Nws xoo ces nyob los xoo pas peb ces yog phooj nab pem peb zos na. Kawg rau lub nas. Peb nyob zos ua zos phooj nab na. Ntawm es thaum tham mus. Koj txiv nyob nyob kam lawm. Muaj los mas yog ntshaw nrhiav noj nrhiav haus xwb los yeej nrhiav hav zoov xwb. Peb niam tais los pab teb chaws Amelikas tuaj saib khob thiab los yog faib khob rau sawv daws tab tom tshawb tseem no. Kuv tseem tab tom hais niam tshua mas tsis muab los kuv haus. Kuv yog tus es tais tus es nim no xis ua. Lub no muab rau wb os. Muab rau kuv los. Kuv muab tso rau hauv no. Tab sis ib co khoom, ib co khoom no. Tus tshuav kuv tus Hmoob li nkawd ne. Los peb tej ris no na. Noj tas. Tso zoo es kuv tsis tuag tag nrho es niam hais los txhaum es lub me neej es nej nchuav tag kuv txiv. Tsis muaj kuv txiv es kuv tsis los tus teb no lawm. Kuv txiv mus av lawm los kuv yuav los kom kuv pom kuv txiv zoo. Koj nyob, kuv muaj peb xyoos kuv mam los kuv txiv, kuv mus kuv txiv tsis cia. Kuv txiv tus me ntxhais niam hais tias ua lub neej nyob tsis tau noj es tsis tau hnav es cia kuv txiv tus me ntxhais muab nyiam los ua kuv txiv lub tsev os. Kuv txiv, ho nkawd hlub kuv es nej tseg kuv txiv os kuv txiv. Kuv niam ntshaw yam twg los kuv tau tag es nej tso kuv txiv. Ntsib coj ua pog, cia li ua pog paub hais tias no lawv cov los, kuv niam lawv, niam tais lawv los teb chaws Meskas los, lawv los xyuas. txiv thiab pog nkawd ob lub ntxa nyob rau ntawm zos Qhov Los, moos Kham Kawj, xeev Npom Lab Kham Xais. Nyob kuv mus ntej ces kuv niam nyob kuv los rau kuv. Kuv niam, niam tub, niam nrog peb hab zoo hab txog nyob. Kuv niam thiab kuv txiv, niam tub, kuv niam thiab kuv txiv os, kuv niam thiab kuv txiv. Kuv niam, me tus nab tuaj, nab pog ntuj. Cov me pas no nim yog kom tus me ntxhais muab nyiam los rau kuv yuav kuv niam. Kom tus me nruas niam muab nyiam los kuv niam. Kuv los kuv yuav ib co pas no kuv niam. Lub rooj mov ua niam no, hnub no yog hnub vas thib 4 lub 2 hlis ntuj, xyoo 2019. Hnub no niam tais Ntsuab Teev thiab yawm txiv Ntsuab Teev nkawd ob tug niam hluas txiv hluas los ua tau yawm txiv lub tsev, los yog los ua tau nws lub niam no, kho nws lub ntxa zoo lawm. Ntawm pawg ntseeg los yog tsoom tub tsoom ki muaj ib pluas mov yuav coj los ua tsaug thiab ua kev zoo siab. Ib txoj nkauj ua ntej, ces lub sij hawm peb hu txoj nkauj xaus ces peb xav thov Vaj Ntxwv. Koj yog Vaj Ntxwv, koj tsim ntiaj teb rau peb nyob, koj tsim lub hnub thiab cov hnub huv si, koj tsim lub hlis thiab tsim qoob loo pub peb no. Peb tus Tswv Yexus tso, nws lub sawv daws, nws lub sawv daws, tus Tswv Yexus nqis los nyob hauv ntiaj teb no, nws tuag theej txhoj nws rau. Hnub no xws li ib tug hwj xwm lawm. siab coj los ua kev zoo siab rua tau kwv tij neej tsa txais tos khoom thiab hu peb kwv tij neej tsa tau tuaj txoos ua ke ntawm no. Lub sij hawm no Vajtswv Ntuj peb yuav mloog koj txoj lus, yuav hais kev sib txhawb zog ua ke ntawm lub tsum zaub tsum mov ntawm no thiab Vajtswv Ntuj thov koj tus ntsuj plig tus coj thiab foom koob pab rau peb txhua leej txhua tus tuaj no kom tau txais kev kaj siab kev zoo siab los ntawm koj txoj koob txoj hmoov. Foom koob hmoov pab rau phauj tus kheej thiab nrog rau lawv tsev tib neeg kom yuav tau txais koob txais hmoov los ntawm koj, peb thiaj ua koj tsaug ua ke ntawm Tswv Yexus koj lub npe thov.